Evlâdımnan körüşmegem, Mahşer qıyamete qaldı. Evlâdımnan körüşmeyim, Mahşer qıyamete qaldı. Eşq olsun. Maşallah, bitama, maşallah, maşallah. Фатма Усманова недавно отметила свое 92-летие в кругу близких и родных. Несмотря на свой возраст, она бодра и счастлива проживать каждый свой день, купаясь в любви своих потомков. Bu künleri kördim. Alla sağlıqlarıñızı bersin. Bu yaşıma keldim. İşte, bu yaşıma kelim demeydim. Alla bergen maña sağlıq. Çoq şükür, çoq şükür. Elhamdülilâ, çoq şükür. Фатма Усманова родилась в 1932 году в селе Уркуста Балаклавского района в многодетной семье. Среди семерых детей она была пятым ребенком. С раннего детства родители приучали их к труду. Те счастливые годы Фатма bita вспоминает с теплотой. Oynaydım. Qomşumıznıñ qızından oynaydım, Gülcihan. O qızçıqtan, o подруга mdı, ondan pek dostluq. Ondan oynaydım. Tütün, tütün saçıladı, tütün. Tütün cıyadılar, barıp yardım ete edim men de. Eki klass oqudım. Mektepke baradım, köyde mektepimizdi. Men Dere malesinde oturadım. Balabandı köyümiz, Urkusta köyü. Были мечты, были планы на будущее, которые оборвала война. Ужасы тех лет Фатма Усманова помнит, как сейчас. Samolöt bomba taşladı, bir evniñ tepesine tüşti. Okoplara çapadıq, ne saqlanadıq. Qobalarda yattım. Qobalarda yattıq. Qorqıp, bomba taşlaycaqlar köyümüze dep, ana tütün aranları vardı. A aranlara taşlağanlar ama, a o apayın evine üstüne tüşip, o apayı öldi, qomşumız öldi. Soñ qorqıp biz taşlar tübüne qaçtıq, taşlar tübüne yattıq qomşularımla. Eve kelmege qorqadıq. Ağamlar, babamlar evde ayvanlarımızı baqadılar. Biz de bala qardaşlarımla taşlar tübüne oturdıq qaç kün. Как оказалось, это было не единственным испытанием для Фатмы Усмановой. В 1944 году, 18 мая, она так же, как и весь крымско-татарский народ, была лишена родного дома, родной земли. A подруга m mende yatadı. Turdı üylerine ketecek, neme soldat yibermiş. Başladı ağlamaya. Сосед dedim, başladıq neme etmege, qıçırışmaya. Soñ yiberdi qomşum. Evimizde babam yoqtırdı yanımıza. Babam yoqtırdı, kelip çıqamadı, Balıqlavada çalışadı babam. Kelip evimize çıqamadı, biz özümiz çıqtıq. Mezarlığa alıp çıqtılar, mezarlıqtan da maşinalara qoyıp, Süyrene ketirip, poyezda qoydılar. Как будто biz ölmeye alıp keteler, öldürmeye alıp keteler, biz köçüreler, anda ketkenimizni bilmeyik. Oturdıq vagonlar üstüne, qaç vagon toldurdılar, yer qalmadı o vagon üstüne. O подруга mnen baş taş cıyadıq qapı ögünden de, tüşkende toqtağanda poezd, beş taş oynaydıq, beş taş tüşedi, adamlar suv qıdırıp, poezd tübünden keçip, başqa nemeye u yandan barıp suv ketirediler. Öyle adamlar da qalıp ketedi. Poezd köçedi, o adam alıp yetiştirip kelemaydı, o adam da qaladı onda, yolda. Vagonlar içine apaylar bir tarafta, aqaylar bir tarafta, bala çağa qıyır çıyır, öldürmeye alıp keteler bizi dep ağlaydıq. Tizem kelin taptı poezd üstüne. Спустя 18 дней семья Фатмы Османовой прибыла в Узбекистан, Аккурганскую область. Ужасы и испытания, которые выпали на долю народа, невозможно вычеркнуть из памяти. В первые годы от голода и невыносимых условий каждый день умирали соотечественники. Только pamuğa atla kelip pamuğa quvadılar. Pamuq cıymağa ketiñ dep. Çoq cıyadım. Pek çoq cıyadım pamuq. Pek çoq ölenler. Kömmege adam tapılmadı anda, kömmege. Pek çoq adamlar öldi açlıqtan. Fuqare adamlar anda barğan soñ daa pek fuqare oldı, daa pek aç oldı. В семье Фатмы Бита работали все. Благодаря трудолюбию, упорству они остались живы. В 18 лет Фатма Османова встретила своего спутника жизни Эбазера Османова. Вместе они воспитали шестерых детей. Фатма Османова всю свою жизнь посвятила семье и детям, так и не получив образования. Тоска по родине не покидала Фатму Османову. Разговоры о Крыме не умолкали в ее семье, как и в каждом крымско-татарском доме. Bir-birimize aytadıq, ne vaqıt qaytacamız, qanday alıp keldiler bizi, ne vaqıt qaytacamız özümizniñ Vetanımıza dep bir-birimize laf ete edik. Özümizniñ Vetanımıza isteydik qaytmağa. Qırım, Vetanım, Vetanım, toprağım. Qırım menim Vetanım. Mında doğuldım, mında da ölecem, Alla qısmet etse. Лишь в 1991 году Фатма Османова с супругом и детьми вернулась в родной Крым. Они обосновались в селе Заланкой Бахчисарайского района. Эбазеру Османову на своей родной земле после возвращения суждено было прожить лишь год. В 1992 году его не стало. Вместе они прожили 42 счастливых года. Сегодня у 92-летней Фатмы Османовой 14 внуков, 23 правнука и 3 праправнука. Она себя называет абсолютно счастливым человеком. Ne isteyim men, balalarım sağ olsun, balalar, torunçıqlarım sağ olsun, qorluq körmesinler. Balalarım pek sevem. Torunlarım da meni artıma delire, o qadar seveler meni. Beşi de qınalı, maşalla Zevayda, oğlum da saña, dünyaña doyaydıñ. Maşalla Zevay, balam da saña, dünyaña doyaydıñ.